tere jälle ja tore , et oled jõudnud meil siia kolmandale kursusele või kolmandale sessioonile vaatamas siis videot . tegemist on endiselt kursusega , kuidas olla maailmamuutja ja mina olen siis Erki , kes sind sellel teekonnal nii-öelda jällegist abistab . kui me siis eelmine kord tegime soojendusena seda nii-öelda seinte ja õunte haaramist , siis täna on meil soojendus natukene teistsugune . miks me neid teeme ? ikka sel lihtsal põhjusel , et ongi , et igaüks meist võib väga mingist erinevast nii-öelda kontekstist tulla , et kes on , ongi õppinud , kes on võib-olla just söönud , kes on just maganud . aga Energizer või väike soojendus on see , mis tegelikult siis aitab meid kõiki tuua just siia ja praegusesse hetke , et me suudaksime siis maksimaalselt saada kätte sellest , mis me siin koos omavahel jagama hakkame . seega , kui me eelmine kord ongi , haarasime neid õunu ja seeni , siis seekord , mis saame teha , on siis see , et sulgeme hoopis silmad ja siis minu lugemise järgi saad teha järgi seda , mis minagi teen . ehk siis algatuseks sulge silmad . ja siis hinga hästi rahulikult välja . ja siis minu lugemise peale  välja ja siis . sisse . hoia ja siis üks , kaks , kolm . ja veel viimast korda . ja siis võid jälle vaikselt silmad avada . vot , kui meil nüüd väike soojendus tehtud , mõtted meil siia samasse kohta toodud , saamegi jälle meelde tuletada , mis me siis eelmisel korral tegime . võib korraks sellele ka ise mõelda . võib mind pausile panna , kui on tarvis , et tuleks meelde . kui mõte läks isiksuse tüüpidele , siis mälu on juba päris hea . see on see siis , millest me eelmisel korral rääkisime . rääkisime just siis sellest , et kuidas erinevad inimesed reageerivad nii-öelda sarnastele situatsioonidele , et mis vahe on driveril , kuidas ekspressiv sellega toime tuleb , kuidas aimable , kuidas analüütik reageerib . võib-olla mäletad , tegin selle Kätlini ja Aguri näite ka , et kuidas nii-öelda erinevad tüübid , aga omavahel need on võimalik , et ka nemad siis hästi kokku match ivad . ehk siis see on see , mis me eelmisel korral tegime . ja eelmisest korrast tuli jälle üks küsimus ka , et oli , et näed , et praegu selline aeg , kus nii väga palju nagu inimestega suhtlema ei satu . et kuidas me siis neid erinevaid tüüpe ära tunneme , et me rääkisime väga palju nagu suhtlussituatsioonist . et tegelikult vastus on jällegist lihtne , loogiline , et driver analüütik Expressi või Aimable'i puhul lisaks sellele , kuidas nad suhtlevad või kuidas nad nii-öelda kehakeeleliselt on , saad ära tunda neid samamoodi ka kirjapildist . et driver on arvatavasti see , kes kirjutab väga konkreetselt , et täpselt sellest , mis asi on . Expressiv võib olla rohkem selline , kes paneb palju mingeid emootikone , pikemad laused ja see on see , mille järgi sa tunned tema ära . ehk siis saad vaikselt sellest pointist aru , et see , mis nii-öelda elus , mida sa näed , täpselt seesama asi tegelikult ka kirjapildis tuleb välja . ja samamoodi on riietuse tervituste puhul , noh , ongi näiteks ekspressivad inimesed kindlasti riietuvad rohkem säravamalt . tervitamiste puhul mul endal on sõber Andri , ta on selgelt ekspressiivne inimene . ekspressiivsed inimesed tervitavad nii , et kui nad sulle kätt annavad , siis nad pigem keeravad natukene nagu allapoole , nad on , tahavad avatud sulle olla . ja Andri on ka sellest hästi hea näide , et on alati , ongi , ta tuleb väga avatud käega , et oleks võimalik nii-öelda , ma saaks ta käe ikkagist vastu võtta hästi sooja käepigistusega , selgelt nii-öelda ekspressiva inimese tunnus . ehk siis see viis , kuidas nii-öelda inimesi ära tunda ka ilma suhtlussituatsioonita , ongi see tegelikkuses kirjapildis . selles ongi , kui palju ta kasutab mingeid emotsioone ja nii edasi , annab täpselt samamoodi sulle seda infot edasi kui ,
kuivõrd ongi suheldes. Ja kui ja, teil ka samamoodi mingeid küsimusi, mõtteid on, siis e-mail hindiselt kõige lihtsam viis, kus visata, kui see on miskit nii-öelda head, mida teistega jagada, siis kas ma iga kord proovin, siis selle siin alguses ka niimoodi ilusti ära vastata. Võt, aga nii palju eelmisest korrast, siis asume nüüd tänase korra juurde. Et nagu eelmine kord räägitud sai, siis täna me hakkame rääkima sellest, et milline on üks ideaalne nii-öelda maailma muutja ja mis on siis need oskused või väike oskuste pakett, mida tema omab. Et juhu, sest oled ise ka märganud, et kuidas mõni inimene on selline, kelle järgi tullakse nii-öelda väga lihtsalt, kellega koos tegutsetakse, kõigil meeldib olla temaga nii-öelda tiimis või järgitakse tema eeskuju. Samal ajal on nii-öelda inimesed, kellega seda üldse ei juhtu. Võibolla ongi koolis täpselt samamoodi, et mõni õpetaja, kelle jaoks kõik nii-öelda hea meelega teevad kodutöid, pingutavad rohkem, annavad endast enam kui nii-öelda töös nõutud. Samal ajal on nii-öelda õpetajad, kes mitte kellelegi ei meeldi ja kellega ongi palju erimeelsusi. Minul endal hea näide. Ma mängisin jalgpalli kaks väga erinevat treenerit. Oli Norbert, keda ma ongi pean ka enda suureks nii-öelda eeskujuks ja kogu tiim oli vaatas talle nii-öelda alt üles suu lahti kuulas, mis tal on nii-öelda rääkid, mis mõtteid ta sugu jagab, tahtsid kogu rohkem teada. Tänu sellele, lisaks sellele, et maksin nii-öelda jalgpallist huvitusi, ma huvitusin sellest kaugemalt, et või laiemalt, et kuidas nad lähed tiimil, et kuidas ma saan oma panus anda, et kuidas ma saan kogu aeg paremaks. Ja lisaks nii-öelda trennis käimisel igapäevaselt, ma tulin trenni varem kohale pärast trenni, tegin pikamalt trenni, tegin lisatrenni ja kõik oli selleks, sest ta suutis mind inspireerida väga paljuks. Samal ajal oli mul ka treener üks Aivar, kellega ongi tohutud palju erimeelsus, et saime taktikatest erinevalt aru, meeldinud taga suhelda, pigem vältisid, tegidki oma asjad ära, rohkem mitte midagi nii-öelda lisaks läks kiirelt minema, et peaks vähem nii-öelda kontakti olema. Trennis omahel nagu suhelda ja tahan, et lõbus oli igatpidi vältisid mingit sõnavahetusi. Ehk siis ongi täiesti nagu vastupidine situatsioon. Kaks inimest teevad täpselt nii-öelda samu asju. Aga see ongi siis see, et mis siis eristab nii-öelda ideaalselt maailmamuutjat võibolla sellest siis, kes ei ole niivõrd ideaalne või nüüd, kuidas siis jõuda selle ideaalse poole. Ja ongi, et miks me sellest jällegist räägime, on tegelikult on samamoodi väga lihtne vastus ja tuleb mingil määral Afrikast. Et üks ongi Afrika vanasõna ütleb, et kui sa tahad minna kiiresti kuskile, siis sa saad sinna üksi minna. Aga kui sa tahad luua nii-öelda suurt muutust ja sa tahad jõuda kaugele, siis selleks sa vajad teisi inimesi ja neid, kellega koos siis seda teha. Ja enda puhul on ka lihtne nagu näide, et Changemakers siis minna, et korraldustiim on tegelikult juba üsna suur, et tipphetkedel koos nii-öelda vabatahtlike kõikide mentorite ja korraldajatega meid on 35, ligi 40 inimest, kui panna veel raamatuvideed asjad nagu juurde. Ja tänu sellel ongi, me jõuame palju suuremat inimest ja me saame aidata palju suuremaid hulkasid. Samal ajal on mul ka üks sõber, kes meil korraldatest nagu on, teeb ka enda äri. Tal on oma pood, tal on osa kaks poodi, aga samal ajal ta rassib kogu aeg üksinda. Tal on tiimiliikmed, aga nende nii-öelda commitment on nagu nõrk, et kes on sugulane, tal läks Iirimale ülikooli, et meil ka ülikoolis lõpule jõudmise on, et kuule tead, see äri ikkagist ei ole võibolla mulle. Ja tahab nii-öelda välja minna ja teise tiimiliikmega ka palju nagu on erimeelsusi. Ehk siis ongi, et maailmamuutja selleks, kui ta tahab nagu suurt muutust luua, ta peab suutma tuua nagu suurt hulka inimesi enda taha, et liikuda koos. Et see on see üks, miks nagu visioon oli oluline. Ka samal ajal on väga palju oskusi, mis siis teevad maailmamuutja ideaalseks maailmamuutjaks. Ja see on see siis, miks me täna sellest teemast räägime ja millest me siis rääkima hakkame, et katabki siis nii-öelda erinevad tükid ära ja jällegist neid oskusid teemasid tegelikult on palju, palju rohkem. Me lihtsalt on siis tehtud mingisugune valik teatud teemadest ja need ülejäänud, mis siis ei mahu tänasesse, jäävad siis nii-öelda järgmisteks kordadeks või järgmistele kursustele. Võt, aga nii palju sissejuhatuseks on aeg asuda siis asjakallale. Et mis me teeme, on siis see, et ma kirjeldan teile ideaalselt maailmamuutjat
kui ühe Mihkli vormis. Ehk siis Mihkel on meie tänane ideaalne maailmuut, ideaalne inimene ja liider, kellest me nii-öelda lähtume. Ja ma iga kord räägin siis milline tema on, et kuidas nii-öelda tal läheb, kuidas tema käitub ja tema mõtleb. Iga kord pärast seda siis on nii-öelda paar küsimust või väike test, kus sul on võimalik siis ka enda kohta nii-öelda vastata, et kuidas sul neist läheb, kui sa siis selle kirjeldusabil veel täieliku pilti ette ei saa, et milline siis see Mihkel on või milline on üks ideaalne maailmamuutja. Algul on niimoodi, et me siis teeme kolm nii-öelda oskust või kolm osa, siis me jõuame pausile, pärast pausi on siis kaks osa nii-öelda veel. Need kolm osa, millega me esimeses pooles tegeleme, nendega me siis järgmisel kolmel sessioonil lähme veel süvitsi samamoodi ja need kaks on siis täna ütleme selline boonus pikas oskuste reas, mis tegelikkuses võiks ühel maailmamuutjal veel olla. Pärast iga nii-öelda küsimustiku saame siis üks või kaks nippi hästi lihtsalt sammuga tegelikult, mida veel teha võiks või kuidas see siseendas seda oskust nagu arendada saaks. Aga võt selline ta siis on, et räägime, milline üks ideaalne maailmamuutja on, eks siis Mihkel, iga kord saame ennast analüüsida, saame võib-olla nippi nii-öelda 2K ja siis lähme juba järgmise teema juurde. Nüüd siia ma nii loodan, et oled pardel, asume asja kallale. Väga hea. Seega, esmalt võtame siis Mihkli ette. Mihkel on noormees, kes teab, mis ta elult soovib. Lisaks sellele, et tal on plaan paigas, millised hinded gümnaasiumi lõpuks tahab saada, teab ta ka, mis ta pärast nii-öelda tegemas on. Ta pole veel küll päris paigas, millisena ta näeb ennast 10-20 aasta pärast. Ja kuid nii-öelda märksõnadega ta seda juba teab ja samal ajal ta vahel ka visualiseerib seda, et milline ta siis ühel hetkel välja näeb. Üheks enda suurimaks tugevuseks peab Mihke siis seda, et lisaks sellele, et ta teab nii-öelda, mis ta saada tahab, ta tegelikkuses teab, mida ta ei taha või mis teda ei kõneta. Ja läbi selle ta tegelikult on saanud koolis ka selgeks, et reaalained ei ole täpselt need, mis on talle, sest teadlane ega õpetaja ta kohe kindlasti olla ei saa, ei soovi. Seda, et ta küll nii-öelda matemaatikas, füüsikas ja keemias, ta teeb kõik ära, ta kodutööd on hästi tehtud, kuid samal ajal ta ei pane sinna nii-öelda lisa aega sisse, sest need on need asjad, mis lihtsalt kool nõuab, tal on tarvis teha, aga need on need, mis teda nii väga ei kõneta. See vastu kirjandus, ajalugu, ühiskonna õpetus on need, kus ta pingutab väga. Ta loeb lisaks, ta on õpetatud palju küsinud nii-öelda soovitusliku kirjandust, mille osas ta saaks end juurde harida. Ta on võtnud juba ülikoolist ühe kursuse ja käib ka ühes huviringis, mis aitab tal siis just nii-öelda ühiskondlike teemade üle arutada ja seal enda sarnaste inimestega kohtuda. Seega selline on üks osakene Mihklist. Võid nüüd ise mõelda, et kui palju sa siis tundsid ennast siin kirjelduses ära, et kuivõrd tuttav see, mis nüüd räägitud, siis sulle oli. Võibolla juba andis mingit pilti ette, võibolla nii palju andub ka, siis nüüd on see hetk, kus siis on, teeme kolm küsimust ja neid küsimus siis pärast iga osa tuleb uuesti. Sinu asi on ennast siis hinnata kolme palli skaalal. Ja saadki siis panna endale hinde täpselt niimoodi, et kui vastus on, et sa teed seda alati, mida ma küsin, siis paned endale kolm. Kui vastus on, et sa teed seda tihti, mida ma siis nii-öelda, mis väita ma ütlen, siis paned endale hindeks 2. Kui sa teed seda harva, paned 1 ja kui sa kunagi nii ei käitu, siis 0. Ja kogu aeg on kolm küsimust. Kui sa saad siis 8-9 punkti tulemuseks, tähendab, et nii-öelda see oskus on kindlasti sul suurepärane, see on super nagu tugevus. Kui sa saad nii-öelda 5-7 punkti, siis ta on siuke, et okei, et kui sa natukene sellega töötad, siis sellest võib tugevus saada. Kui su tulemus on siis 4 punkti või madalamal, siis see tähendab, et tegemist on pigem nii-öelda sinu nõrkusega ja selle osas ei pruugi enam siis piisata ainult sellest, et sa ise sellega tegutsed, vaid oleks tegelikkuses tarvis, et keegi sind siis aitaks ja aitaks sul siis nii-öelda areneda selle osas keegi, kes on siis ise juba selles tugev.
Ehk siis siia maani oli see Mihkli kirjeldus, nüüd ongi kogu aeg hindame, et siis kolme palli skaala, et kolm, kui me alati teeme nii, või kolm, et kui alati teeme nii, kaks, kui me siis tihti teeme nii, üks, kui me harva teeme nii ja null, siis kui me üldse ei teegi nii. Seega, ma siis järjepanu räägin need väited ära. Ehk siis esimene väide, mis Mihklit iseloomustab, on see, et ta seab regulaarselt eesmärke ja vaatab üle, kuidas tal nendega läheb. Ehk siis ma sean regulaarselt eesmärke ja vaatan üle, kuidas mul nendega läheb. Ehk siis nüüd ongi, anna endale selle küsimuse osas kolme palli skaalal, kuidas sul siis läheb eesmärkid osas. Kui nüüd esimesele hinnaga antud, siis võtame järgmise küsimuse. Teine on siis eesmärkide pool pealt, et eesmärkid saavutamiseks on mul plaan ja ma jälgin selle täitmist. Kui mul on alati iga enda eesmärki täitmiseks plaan, panen endale kolm. Kui sul tihti peale on plaan olemas, panen endale kaks. Kui sul on plaan harva, panen endale üks. Ja kui see nii-öelda go with the flow plaani pole, siis panen endale selle punkti eest null. Nii, kaks hinnatud, üks jäänud. Nii, ehk siis ma kogun otsustamiseks nii fakte kui näiteid teistest, kuidas neil on läinud. Ehk siis nii-öelda ideaalne maailmamuutja, mis Mihkel teeb. Selleks, et teha otsuseid, ta kogub fakteid kui näiteid sellest, kuidas teistel on läinud selle eesmärgi saavutamiseks. See kellegist pane endale hinnang nii-öelda kolmest nullini või nullist kolmeni. Ja head tipid, mis siis eesmärkide osas tegelikkuses teha, et selles nii-öelda paremaks saada. Üks ongi, pane endale need eesmärgid kirja. Et mäletad, esimeses videos ju rääkisime ka sellest, et need, kes eesmärke panevad kirja, need 4% seal Harvardi uuringust, nad teenisid siis 10 korda rohkem nendest, kellel ei olnud eesmärke. Need, kes lihtsalt mõtsid, olid siin nii-öelda vahepeal, aga et eesmärkide kirja panemine aitab, kui siia maani ei ole seda teinud, hakka pihta. Teine ongi tee vision board. Sama näed siin selja taga, teiselt poolt ongi vision board väga lihtne variant, kuidas siis näha kogu aeg, mis sul need eesmärgid on, hoiavad sul nii-öelda silmes. Ehk siis kaks lihtsalt pisit. See oli siis nüüd eesmärkide poole pealt. See Mihkli kirjeldus enne, mis ma rääkisin, kehtis nii eesmärkide kui prioriteetide poole pealt. Ehk siis nüüd võtame siis teise poole, ehk siis prioriteetide kohta küsime ka kolm küsimust. Aga nende kolme küsimuse pealt, mis nüüd just praegu olid, saadki juba vaadata, et kui sa said skooriks 8-9, tähendab super, see on sul kindlasti tugevus. 5-7, siis on siuke, et okei on ju. Kui veidikene töötad, võib ka tugevus saada. 0-4, pigem tasub kedagi nii-öelda endal õppi arata. Nii, aga esimene küsimus tik tehtud. Võtame siis prioriteetide poole pealt. Prioriteedid. Ma väldin tegevusi, mis ei aita mind lähemale eesmärgile või mis ei pruugi teha seda tulevikus või pole mulle kasulikud. Seega, kas sa teed alati, jätad need asjad kõrvale, tihti peale jätad kõrvale, väga harva või mitte kunagi. Ehk siis jällegist pane endale hinnang kolme palli skaalal. Järgmisena, järgmine küsimus, mille osas siis endale nullist kolme hinnang anda. Siis see, et sean regulaarselt endale aega, et planeerida enda graafikut ja tegevusi, mis prioriteetidest tulenevad. Seega, kas sa võtad näiteks iganädalaselt aega, et panna siis endale aega selleks, et teha need asju, mis sinna eesmärkedeni aitavad. Samamoodi jällegist kolm, kui sa teed seda nii-öelda alati, kaks kui tihti, üks kui harva ja null, kui sa seda ei teegi. Ja viimane. Kui tegutsed tiimis, siis kas sa delegeerid ülesanded, mille sa oled hea ja tead, et teine inimene suudaks vähemalt 80% sama hästi teha, kui sina delegeerid selle edasi. Ehk siis, et sa nii-öelda võtad tegevused, mis loovad kõige nii-öelda kõrgemat väärtust. Kus sa oled juba hea ja inimene suudab vähegi sama hästi teha, kui sina, eks 80%, kas sa delegeerid selle edasi. Seega jälle anna endale hinnang kolme palli skaalal. Siin kohal head nipid ongi jällegis see, et vahepeal kui mingid tegevused tulevad, mis ei lähe su eesmärkidega kokku, mis ei lähe prioriteetidega kokku, ütle lihtsalt ei neile. Teine asi ongi planeeri enda aega. Ehk siis pane need tegevused endale kalendrisse, et kui sa õpid,
pane selle jaoks aeg kalendrisse. Kui sa oled treenis, pane endale aeg. Ehk siis, et ongi, et sa teed asju siis, kui sa oled neid planeerid. Ehk siis nii palju eesmärkide prioriteetide poole pealt. Järgmine oskus, mis siis veel heal maailmamuutel on, on see, et nii-öelda protsessid ja süsteemid on tal võimalikult hästi paigas. Seega lendame siis nende juurde. Milline on Mihkel selle osas? Mihkel, lisaks sellele, et ta teab, milline on tema pikem plaan, näeb ta iga päev konstantselt vaeva selle nimel, et saada paremaks. Ta teab, et edu pole garanteeritud, kuid kui olla järjepidev, siis tõenäosus suureneb tema arvates oluliselt. Ta on seda näinud lisaks endale juba ka enda tuttavate pealt. Üks isa sõber, keda ta teab, on juba väikses saadik ikka investeerimise kohta palju rääkinud ja öelnud, et järjepidevus on hästi oluline. Järjepidev oli ka Mihkile tegelikult alguses hullult raske. Ja ta oli, see ei tundu üldse välja, nagu asjad kippusid ununema ja nende huvid muutuma, kui ühel hetkel ta avastas Google kalendri võlud endale. Ja nüüd, mis ta teeb, on see, et ta paneb sinna siis järjepadevalt kirja kõik need asjad, mis tal on teha vaja. Samuti on Mihkli alati kaasas üks hea märkmik, kuhu ta saab siis panna kõik enda nii ideed kirja, kui tal siis mingi mõte tuleb, et siis tal ei lähe ükski asi kaduma. No nii, aga nüüd võtame ette siis järgmised kolm küsimust, mille abil siis õpime ka ennast natukene paremini tundma. Esmalt, siis ongi, et mul on konkreetne plaan, mida teha iganädalaselt saamaks paremaks. Jällegist annan endale hinnaks siis kolme palli skaalal. Teiseks, sul on siis mentor või tuttav, kellele omandad siis tarkust teemadel, mida soovid. Ja tehes seda siis regulaarselt. Tähendab see kord nädalas, kord kahe nädala, kord kuus vahet ei ole. Oluline on siin kohal siis regulaarsus. Kui nii on alati, anna endale kolm, kui tihti kaks, vahel üks, kui seda ei olegi, siis null. Viimaseks, oled siis lugenud viimasel aastal vähemalt kuus raamatut või võtnud kursuse, mis sind arendab või kuulanud audioraamatuid ja sa nii teed juba siis mitmendat aastat järjest. Ehk siis jällegist anna endale kolme poole skaalal hinnang ja nüüd nende kolme asja kohta siis tekib sul jällegist skoor. Kui see on 8 või 9, siis ilmselgelt nii-öelda protsessid ja see süsteemsus on sul tugevus. Kui ta on 5 kuni 7 punkti, siis ta on ütleme siuke okei, natukene tegutseda, sellest saab kindlasti su tugevus ja võid nii-öelda ideaalse maailma muute poole jälle ühe linnuks ära tõmmata. 0 kuni 4, siis pigem tasub nii-öelda abi küsida kellegi kõrvaliselt, kes siis oskaks sind aidata ka selle osas nii-öelda paremaks saada, kes siis on ise juba neid häid tulemusi saavutanud. Ühed nipid selle osas tegelikuses on, et ongi, näiteks iga hommik loe lihtsalt üks leht raamatut. Mina alustasin lugemisega niimoodi. Ainus eesmärk iga hommik oli lugeda üks leht. Nüüd loen ongi 5000 leht aastas, mis siis tähendab just kui 15 lehte päevas. Aga alustab üks leht päevas, väga lihtne. Või näiteks vaata iga päev üks motivational video, lihtsalt selleks, et annab sulle nii-öelda parema enesetunde, oled enesekindel, tunned end ägedamalt. Või ongi. Pea Google kalendrit juba ennevalt öeldud, aja planeerimine, mega oluline süstemaatilisuse jaoks. Nii, aga ongi. Võtame siis järgmise teema veel enne pausi, on siis eestvedamine. Vaatame, kuidas siis Mihklil selle osas läheb. Mihklil lisaks kogu eelnevale tegelikult läheb ka grupitöödes täitsa hästi ja mõnusalt. Ta on tihti peale see, kes on gruppides liidi rollis. Ja inimesed saavad temaga hästi läbi. Ühelt poolt meeldib teistele temaga suhelda ja koos tegutseda. Samal ajal on temaga ongi väga lihtne läbi saada ka. Ja tänu sellele, siis lisaks sellele, et koos on nii-öelda hea teha, on ka mõnus olla ja gruppitööd lähevad hästi ja hinded on alati nende gruppidel väga head. Ehk siis nüüd võid jällegist mõelda, kas siit sellest lühikesest kirjeldusest, kas sa juba tundsid nii-öelda ära, kuidas sinul gruppitöödes läheb või veel mitte. Igatahes teeme siis jälle kolm küsimust. Me läbi selle siis näed, kuidas sinul eestvedamise poole või eestvedamise oskusega on. Kas oled selle poole pealt juba ideaalne maailmamuutja või on veel minna? Esmalt, kui sind tabab mingi probleem, siis esimene küsimus, mis sul pähe tuleb, on kas siis see, et kes saaks mind selle osas aidata
või sa pigem tahad selle alati siis ise ära lahendada. Kui on alati nii, et kes saaks aidata, endale 3 punkti, kui nii on tihti peale 2, harva 1, kui pigem tahad alati ise lahendada, siis 0. Tähendab, et Eesti edamise poole pealt selles osas on nõrk. Järgmine. Kui gruppi töös läheb midagi valesti ja te ei saavuta, siis me ei saavuta gruppiga eesmärki, siis esimene võte, mis tihti peale tuleb, on järelikult, et minus on miskit valesti või minu juhtimises, et ma oleks saanud paremini teha. See on see, kuidas Mihkel mõtleb. Seega jällegist 3-palliskaalal, kuidas sina selle osas mõtled? Kas nii? Alati mõtled nii, nagu on kirjeldatud? Tihti? Harva? Või mitte? Ja viimane. Sa usud siis sellesse, et kui saad ise liitrina paremaks, siis muutud sa see läbi ka teistega tegutsedes. Ja läbi selle, siis saavutad kõik paremaid tulemusi. Ehk siis kui nii jällegist on, anna endale 3 punkti. Kui tihti peale 2, harva 1 ja kui nii ei ole 0. Jällegist tekis ka eestvedamise osas see skaala, kui see on sul 8-9, kindlasti tugevus, 5-7 on veel nii-öelda arenguruumi, 0-4, küsi kellegi teiselt abi. Head nipid või lihtsad nipid algatuseks, kuidas seda arendada, ongi näiteks küsi või kuula mõnda eestvedamise või leadershipi teemalist podcasta, mida on väga palju. Võibolla küsi mõned vanemalt inimeselt nõu, keegi, kes ongi juhib ettevõtet või töötab inimestega, kuidas tema läheneb inimestele, kuidas tema neid juhib, et meil läheks tiimis edukalt. Või kellelgi ongi, kes on saavutanud häid tulemusi. Ehk siis nüüd oleme me seal maal, et pooled teemad on meil kaetud. Tulemused võisid tegelikult olla täitsa mõtlema panevad. Võibolla said mõnes 8-9, võibolla said kõikides kategooriates 0-4, võibolla 5-7. Igatahes see on see, kus me nüüd oleme. Ja võib nii-öelda mõtteid käima ka vastitamata küll. Nii. Et kui mina ise nende teemade peale mõtlesin ja siis ühte raamatut lugesin, mis selle osa baasiks nagu on, siis see oli ka siuke hea reality check. Ja ma avastasin, et minul näiteks just ongi eestvedamise poole pealt delegeerimine on nõrk. Mul tihti peale ongi. Mul meeldib ise nii-öelda asju teha või ise asjad ära teha, et ma olen nii-öelda hea selles, mis ma teen. Ma suudan kiirelt ja suudan efektiivselt nagu teha. Aga samal ajal, kui sa tahadki suurt muutust luua, miljoneid mõjutada, siis see nõuabki, et tuleb väga palju ülesandeid tegelikult välja delegeerida. Ja see on aidanud siis mulle, et ma nii-öelda selle rajal sammun, selge see, ma ei ole veel 9 juures, aga alguses me mäletame siis korra, nagu ütleme, et 2 punkti kindlasti on sellest nagu paremaks saanud. Ehk siis tihti peal ongi need küsimustikud ja siukest Mihkli perspektiivist vaatamine, see aitab meil endal ka mõista, et kuhu me tegelikult siis nii-öelda sammuda veel saame. Võt, aga see oli esimene pool. Nüüd läheme jällegist siis lühikesele pausile. Teises pooles võtame edasi siis 2 nii-öelda oskust veel, mis ühel heal maailmamutil võiksid olla. Need 3, mis me siin siis esimeses pooles tegime, need on see, need, mis me siis järgmistel sessioonidel ka veel puudutame. Aga igatahes ongi, on jälle see aeg, kus minna siis haarata klaas vett, võibolla natukene ringutada, kui tahad vaata kohe edasi, kui tahad võtta natukene pikem paus, aga igatahes näeme siis juba natukese aja pärast jälle.